Ma räägin sellest, mida sina oma striimis toodad, oma no, kuule, aga mis sinu asi on, mida mina oma striimis toodan? Väga suur asi on. Aga ongi suur asi on see mees. Sest, et kui on vä, on vä. Ja on, väga suur asi on see. Sest kui mina arvan küll, et kõiki teisi striimerid, see ei koti absoluutselt, mida ma teen ja mis asjaga ma käin ja mis kontenti ma teen. Ja see, kui ma musta huumori kütlen, kuule, et see asi ja see asi, sina tõmmad selle päevavalgele, sa arvad, et see on nüüd tõsi kõik vä? Kus on ikka päris lammas. Aga miks sa räägid siukest pedofiilse kontenti Eesti rahva kuule, ees, kui sa arvad, et see on tõsi? Kes sul pedofiil on? Vaata ennast. Sina. Vaata ennast, kui noor naine sul oli. Kiilakas. Sina kahjuks oled ikka. Tule homme tapale, sa tead, kus ma elan. Tule, löö mind ära, nagu sa oled lubanud kogu aeg. Ma annan vitsa neile, kes sitast ütlevad. Ja nollid, et tulebki raha ära võtta, nagu sina oled öelda seda. Mina ütlen sulle ausalt sõbrakene, et sa võib mind pedofiil. Ei ole enam sul sõbrake rikki, kui sa nii halvasti räägid must, et ma olen pedofiil. Ei, aga oledki. Sa oledki värges. Olengi ka. Ma olengi värges ka veel peale kaua. Vaata, mina ei ole öelnud kunagi sulle, mina tahan sind ära lüüa. Sinu enda CD-plaat on kordume jäänud, et tulge ja lööge mind ära. Sa räägid lihtsalt Eesti rahvale sitta suust välja. Mina räägin sitta suust välja või? Jaa. Ipik, sõita, miks sa räägid oma sõbrast sõukest juttu? Et, kuuled vähe, kuuled kibiilike, no. Kui sa tead, mis asi on must huumor ja mis on valge huumor, vaata, siis saad aru, mis on huumorid. Ja Kabi sai sellest väga hästi aru, et see on naljaga kõik mõeldud ja kõik asjad, eks ole. Ja kui sa tood Kabi haige ema mängu, vaata, siis sa oled väga pärgis. Sina tood, kuule alla. Kabi ütles enda selgete sõnadega ilusti, miks ma olen eik sinu üles sellepärast, et ma lähen endast välja, ma tulin lihtsalt sinu urde, ma tulin sõbra sünnipäeval, olime seal ja istusime. Meil oli lõbus olla seal, aga sina tõmbad selle teema praegu üles. Kuule, ala, are, ole, are. Kuule, Eesti rahva valetaja, nüüd kuula mind. Eesti rahva valetaja ole mina või? Jaa. Nüüd hakkame faktidest rääkima. Mis faktidest? Miks sa loed minu raha kotti? Mina loen sinu raha kotti või? Ma ei loe su raha kotti, aga ole kust. Aga mida sa teed? Mida sa praegu? Mis sa veel üles tõmbada? Sinu tona kõrge mul on kohtleid. Kuula nüüd. Mis sa veel üles tõmbada? Mis asja sa veel üles tõmbada? Sa sõiman mind pedofiilik. Ma taun arvutid, aga pisku, värgid, särgid. Mida sa veel välja ajad? Mida sa riks veel suust välja ajad? Nüüd kuulake. Aga kuula siis jah. Mida ma kuulma pean? Seda, et sa inimesi tõstad minu vastu oma chatis üles ja üritad olla siuke vend. Kohku pange Twitchis fänni, ma lähen YouTube'i või? No mine sinna YouTube'i siis, tõmba seal oma teemat edasi. Mida sa tõmbled sinna? Vaata, fakt on see, et kui sina räägid oma ambutule sõbrale, eks ole, et kuidas sulle mendis see blondiinis poissene? Sa ise ütlesid niimoodi oma sõbra kohta, et ilus blond pint. Blondiin poiss vaata ja see on täna õhtuks sulle. Miks sa räägid siukest sitta? Aga türa, kas sa saad aru, mis on must huumor ja mis on valge huumor või? Oh, siia ma ei saa aru või? Valge huumor. Kas see on must huumor, kui sa huubeldad oma sõpra maha? Oma sõpra tõnud maha või? Millega ma tõen maha tegin? Kabi vaatas ka võtsa, ütles, et türa, ma saan aru naljadest, aga türa, no vittu, sina ei saa vist naljadest aru. Need on sinu huumorid või? Need on sinu huumorid. No, it happens. Sa ei saa ise naljadest aru. Su isa on ise haige Soomes, ei nii? Nii, aga mis sinu põrgid targida? Sinu põrgid targida, et kui ta on Soomes haige. Kotibki. Kui sa räägid iga päev, ta sureb ära, eks ole, siis nahkui sa istud tapal striimis ja kerjad raha. Nahkui sa lähe oma isa juurde. Ma olen kerjand raha, et isa sureb ära, et tonage nüüd mulle münti ja värki ja särki või? Kas ma olen öeld seda või? Aga miks sa Soome ei lähe siis ja miks sa ei lähe oma isa vaata, kui sa ostad? Minu asja on türa, miks ma ei lähe sinna? Mis sa oled minu pere nõustaja, et sa ütled, et ma pean sinna minema või? Jaa, sest mis sa nutad siis seal striimis, et sul on nii raske seda elu üle? Aga nutangi. See on see minu isa vaata. See meie asi on. Aga see on sinu viga. Aga sa mõlistad, türa, kes see sinu perset torkind on minu asjades? Või sa kes sa oled? Tüitsi isa või jumal? Autost välja ma ütlesin! Oled, et sa tuled rääkima siukud asjad rikse. Ma valdan sinu kontenti sellepärast, et miks sa ajad siukest... Valdad või? Sa juba loomu ütlesid juba oma striimist piisavalt. Ma olen kuradi ma fucking pedofiil. Ta on pihku laste peale. Mida veel?
aga sest, aga tead, nii on ju. Mitte kui millegi eest praegu. Ma rängalt süüdistan mind pedofiiliks. Mida ma aga, ei ole. Aga see ongi rõve, kui sa räägid oma sõbrast nii halvasti, sa kutsuta külla kuuled, ja sa isalt joodata nokki ja joota joogid ära. Kuuled või? Keegi ei ole kedagi kellegile maha kupeldanud. Ega midagi. See on ka striimidest näha, et kappi ei ole kellegile kedagi voodis saad. Sinu striimides ei ole midagi kahjuks näha, sellepärast sinu striimid kuuluvad alati kustumisele. Sa oled selline vend, kes ainult räägi faktide põhjal, aga kui on asjad, siis räägi asjadest, aga ära situ, mis on sit, vaata, eks ole? Aga, kui sa nagu ei saa valget huumorist ja mustast huumorist aru, siis ära pane mulle sõnu suu ja ära tee mind rahva ees mingi pedofiiliks, eks ole? Nii? Aga nii on ju, sõberakene, sa saad aru? No, selge, kui mina olen pedofiil, kes sa oled siis? Negrofiil. kas sa saad inimene asjast aru, sinu valed on kõik juba nii palju paljastatud, et sul ei ole vaja valetada, lihtsalt ole see, kes sa oled. Mis valed? Mida? Kuule, sa oled mingi kokkurõr või meint või? Sa väitad, et sa oled suhkraige ja arstid kirjutasid su rohud välja, et sa võid juua alkoholi, aga suhkraigus siis ei mõjuta. Ma läksin oma isa juurde, ütlesin isa, et miks sa muga vahel pitsi kokku sina ju ütlesid ka ja sa ütlesid oma isale ka. Isa ütles, et kui veresuhkur läheb väga kõrgeks veremõõtudega veresuhkur, tead, mis tähendab tegelikult veresuhkur ja tabletid ja erinevad asjad või? Kui sa mitte midagi sellest rikse ei tea, parma paikvilli ole vaid. No, väga hästi tean, sellepärast asja ongi selles, et... Kas sul on doktori augraad või, et sa tead kõike või? Minu pole, aga mul on olemas faktid, et minu isa arst ütles ka... Faktid olemas. Kuuleda, minu ema on ka, mu ema on kuradi... Autos talju võtsin! ...koob ikka vaata ja mitte midagi hullu juhtu vaata. Kui sa oled nii tõrk inimene ja rääkija, siis räägi asjadest, aga ära pane omal doktori augraadi vaata. Et sa määrad kõigile isikutele sümptonid, pedofiilid, kõik on see ja kõik on see. Ole võitu, ole palun võita, kui sa oled nii tõrk inimene, jopane... Olengi kummar. Kui palju oleme sulle tööd pakkunud? Kui palju ma olen... Palju sa minule pakkud? Kuuled või, Rikse? No, sa võid mulle pakkuda vaata oma naist ka voodis, aga ma ütlen ei sulle, sest ma ei taha teda. Aga miks ei taha tööd taha? Ma teen seda, kuda mina heaks arvan. Elan oma moodi, ära vaata minu rahakotti. Mina türa sinu rahakotti ei vaata. Mida okay. sa türa nüüd minu rahakotti okay. see ette tooda? Mulle sobib see. Okei, ma ei vaata see rahakotti, aga kui ma vaatan... Aga mida sa just praegu tegid? Mida sa praegu just tegid? Oota nüüd nõrga närvi. Seda perset see nussib, mida ma teen ja kuidas ma oma kontenti Twitchis teen. Mis see sinu asi on? Jaa, aga kui ma nüüd vaatan sinu striimeks, sa loetame ja siis ma näen... No mida sa vaatad? Ära vaata neid! Aga miks sa kerjad siis siukest asja, et elu on raske? Kas ma olen kerjand midagi või? Kus kohas ma midagi kerjand olen? Aga see sama teema, mida sa ise ütlesid just on ja et sa ütlesid ise just alles täna rääksid, et kui kallis on see suhkruvärk ja raha ei ole. Aga kas mul on seal, kas mul on tonakaal üleval inimesed, kuulge makske mu rohud ja asjad kinni. Ma võin inimest rea rääkida, et kui kallis see rahad ja värgid on, aga see ei tähenda seda, et ma kerjan neilt raha. Kuule appa. Aga kerjan, sinu suun. Kerjan või? Sul anna mu laud tagasi. Ohi, poisid türa istud ja kes te kõik vahel öelge oma arvamus, ma olen lihtsalt vait, ma ei viitse. Kureti, kummar asja on nüüd selles, et legend Riks tahab seda lauda tagasi saada. Jah. No selge, tulge võtku, viigu ära, no. Saab sauna isa. Sina selle sinna tappale viisid, sa seal tappale. Aga nüüd on niimoodi, et tema tuleb ja viib ära selle, vaata. Ei, kabi tahab. Mina maksin sõidud ja kütted kõik kinni, vaata. Ja läksin oma vennaga järgi, mitte mingi venna onu pojaga, nagu ta räägib seal või mida iganes. Vahe pole kellega, eks ole, aga lihtsalt tõra anna laud kabile. Mis anna laud? Sa juba alus pakkusid mulle, kuradi, et mul on veel üks laud pakkuda, kas sa ei taha poisile. Mõtlesin, mulle ei ole seda vaja, siis pakkusid kabile seda. Nüüd tahad, et kuradi, ma peaksin nüüd laua kabile. No selge, ma elistan mingi käbile, ütlen tõra vii laud ära, Riks, et see ma laua sulle annan. Ole ise tabureti peal, eks ole? Teema oli sellega ka, et sa oma rasvase kuradi pekiga seal selle suure kõhuga istusid selle arvuti tooliga purudra. Ja, see on suur kisa. Ja, ma tean sellest. Ma vitsin sellest vajelda, vaata. Aga see tool tuli eelnevalt. Nagu räägitakse, et uus kasutatud, aga see tool
ma olen vait olnud, aga sa ütlen, see tool oli päris vägavalt ära kasutatud, selle pooled juhtud. Oota, kruusid. Mees, oti, nüüd mees, mul on tõestus, Ilvesel on tšekk olemas, et ta ostis selle kuu aega tagasi tooli ja kui sina kuradi rasva hüljas valetab praegu, olen vait kuu aega tagasi istusid selle tooli korraliku pehmeks plastik tugesi kaitsekorpusi. See on minu toolgi loidakas. Okay. No võtta, aga mida sa lõugad siis? Sinu tool aga oli, mida sa lõugad? Ilves ostis tooli tšekki järgi kuu aega tagasi ja tema no. lihtsalt kolis ära ja poolt tooli vaja ja see sai Karin Kiske endale puhta terve tooli ja sina no, hüljas nii. Istusid seal ja tantsisid selle tooli peal tangot üle striimis. Tantsisin tangot seal olema. Olen no. ühe striimis tantsin selle tooli peal tangot asju, ma tahaks seda näha. Sitaks on olnud, see on öeldud ka, et kuule, miks sa Brian tooli peal oled, see on öeldud, Brian tants minu punast tooli endale saada, et see sobib mulle ja, paremini. Ja sai minu uue tooli, mis ma ostsin, sain kuu aega peal istu, tantsin talle uue, et sai selle peal istu. Sellepärast, et selle laua juures see tool jäi liiga kõrgeks, sest et see alla rohkem madalamaks läinud, minu tooli istus sinna. Ja minu tooli lõpus ära pois ja lõpuks minul andis toolile alt. Kinnitus järgi läks metallist puruks, poiss istus seal lõpuks puruks. Ma ütlesin ka, poiss istus seal lõpus puruks, mitte, et poiss lõhkus okay, selle ära. Okei, kummar, teeme faktid, hashtag faktid. Homme hommikul... Mis mahe, et selle faktidel on? Homme hommikul läheb, kuule, taitnokka, homme läheb kaalu peale, kaalu ennast ära ja pane kaalu pilt interneti, et kuule, sa kaalu 20 kilo. Kina, kuradi, kuule, sa 39-kilomeetrit ütleb mulle taitnokka. Kuule, et tapa hirme. Mine homme kaalu peale. Näite Eesti rahvale, et 20 kg. Ma ei ole mingi tapa hirme. Pane rahvale sõna suhu. Mine kaalu peale ja pane hashtag 20 kilo ja mine kaalu peale. Ja ma fucking tahan näha, et sa kaalud 20 kilo. Kui sa oled 20 kilo, siis ma mees tõesti. Kuule, ma täisin viimati. Ma ütlesin sulle viimati mees, et kaalusin 80 kilo siis, kui ma olin jaanipäeval see. Kui ma praegu lähen kaalu peale... 115 kilo olen praegu. Nii on sul midagi öelda või? Jaani päeval sa pole kunagi öelnud sellest sõna. Sa oled iga kord öelnud oma ma räägin sulle enne Jaane. Kilo. Ma ütlesin, enne Jaane oli see, et ma kaalusin nii palju. Ja nüüd sa toob fakti peale, kui palju ma kaalun. Mis see mängib rolli? Vaata sa ennast, kui palju sa kaalud. Ei, mina kaalun 116 kilo. Mul on pildid ka Instagramis. Põhimõte, Rik, ma tahtsin üldse küsida sellest. Noh, kui sa hakkasid tipi suitama ja kuiama niimoodi ja nussima. Tõi, bled, šo, mentse polučiu või põlse kutsus tolima. Don, bled. Tõtum nahkul punjus, bled. Vaata, sellepärast... Punjus, sellepärast... Punjus, nahkul, tõtum tõve pärast, nahkul. Tõve, meil mentse, meil šupu jebalist tolima. Što ti pea nada, nahkul? Ja nii pani maju ruski ja siu kavari pa estonski, pa saalusta. Ja siu Estonia, pa saalusta Estonia. Ma ei tii nahku, jopti, ma siu Estonia. Si palki pa saalusta ei tii nahku, et ta ruski ja kavari estonski. Kus ma olen? Ühesõnaga, kõrdi riks, ma küsin su käest lihtsalt otse, et nahku sa ei paitad mulle ligi. Mida sa tahad? Mida sa tahad? Vaata, see, mäletad seda ühtes teleseriaali, hashtag factid. Oh, mida sa riks nüüd üritada? Hashtag faktid. Hakkad oma streamid järgku mind suruma, möllad, mäurad, surud mind. Mida sa üritad? Surun sellepärast, et palun mees, tule maailma tagasi, ole see, kes sa oled. Ah, sellepärast, et mingi 90 inimese ees sõimata pedofiiliks, et tule tagasi, palun maailma. Sul on telefoni number olemas, palun elista mulle, räägi muga. Sa ei saa aru, sa oled sõbrakene, terve elu olnud, jäärapäine, papareks, mina, Isto, Paf, me oleme sulle väga palju vihjed annud, mees, tõmba normiks, turm, sa ei saa aru, sa lihtsalt lähed oma maailma, iga kord, kui sa hakkad trunk striimi tegema, see on üks lause, mul on põhjus. Mida mina teen? Istate koti, Paffi absoluutselt ei koti. Kedagi ei koti, koti see, mida teed. Ütle, see koti, sa ütle nüüd oma lause, nüüd ole mees. No. Kedagi ei koti see, kes iga striimer oma kanali peal teeb oma asju. Mindi koti absoluutselt, mida istate. Mis teema selle Brianiga oli, et kummar ei suuda enda last kasutada või mis sellega oli internaadid, värid, särid, tõmba seega letti. No. Davai. Aga kuula nüüd, kummar, ausalt ka. Sina oled üksik vanem, ainja. Mina olen üksik vanem. Sina kasvatad last, mina kasvatan last, eks ole.
kui sul on väga lihtne teema see, et esmaspäevast reedeni käib lapsu koolis, nad on vaesvad lapsega koos, eks ole, siis miks sa fucking pead minema mõe juurde jooma, kino tegema, miks sa ei ole lapsega, miks sa striimid, miks me peame kuulama striimist? Miks ma ei tohi lapsega tädi juurde minna, ma ole ammu siin käinud? Mine, juba. Mine, aga mida sa striimid aga oma fucking joomist? Miks see puutub siia, et ma ei suuda oma last kasvatada, ma ei tohi oma lapsega tädi juurde minna? Aga miks me kuulame striimise, käi putsi legenda, käi putsi see, miks me kuulame roppe sõnu sinu lapse suuste, miks sa ei ole oma lapsega niimoodi, et pane striim kinni ja naudi nädala vahetust oma lapsega? Loomulikult, see ei ole meie asi. Aga tegelikult, kui sul on lapse nädala vahetus, mida iganes on ja siin raskel ajal, ja, siis tegele temaga. See on donation goalid. Mina lapsega lähen kalale. Kui palju sa kalale püüdnud? Tõra, see ei ole isegi liiska kätte saanud. Kunagi, lihtme. No. Nüüd ma küsin su käest, kas sa oled õnge kunagi käes hoidnud? Ma võin sul õnge kohe praegu taga kuurist tuua, kui tahad. Mul on kaks õnge lause ja ma olen mitu korda õnges käinud ja siin striimis siis inimesed, oled, kes, kellega oled, ma koos käisin õnge. On inimesed või? Millal sa viimati kala käisid? Kuus kuud tagasi või seitse kuud tagasi. Millal sa käisid? Aga kas ma pean striimidega kogu aeg kalal käima või? Pean aga siis sa lubasid, oota, aga miks sul oli mobiili donation goal, et kui mobiili donation goal saad täis, ma hakkan tegema kalastriime lapsega iga pool käima. Miks sul ei ole neid? Mul oli see donation goal üleves, aga see oli 3 eurot selle, võtsin selle maha sellepärast, et külmaks läksid ilmad ja telgid ja värgid ja kattu. Kala ei näkkanud. Kolme eurot. Kala ei näkkanud, siis võtame donation goali maha, eks on loomulikult. Tule rikke, kaua sa veel sõidad must üle ja kaua sa üritad sõita järsku? Seni kaua sõidan sinust üle, kuni sa võtad oma käed ja jalad perse august välja ja sa lähed ametlikult tegema seda, mida sa tegema pead. Tule, kes sa oled mulle, isa oled mulle, ütled seda või? Ma olen sinu suunamudija. Mul siin ilus armas türk ütleb, et ta võib ema ka olla. Vaata. Kellega sa reid? No siis ta teab mind ju. Jah. Kus ma olen? Ei tea. No tutvustage, sa oled selline. No. Me ei tea. Nipi tiri, võtta otsas kinni ja tiri. Ah? Nipi tiri, võtta otsas kinni ja tiri. Kindlasti mitle, sa oled mingi kummar jõde. Kummar jõde. Sellest on küll asi kaugel. No, okay. Ei, no vahet pole ühesõna, kes oled, on ju, aga fakt on see lihtsalt, et me ei taha kelle... Kuule sina fakt. Faktid. Hashtag faktid. Pane ma must kaust kinni ja aitab. Täi putsi, ma ei viitsi enam. Ma lõpetan selle kõne ära, ütlen selle peale lihtsalt seda, et mehed nautige striimi ja ärge kuulake, mida kõike räägitakse. Ei, me ei pea kuulama, mida sa räägid, aga faktid on lihtsalt. Asjad on faktid. Sinu faktid on see, et sa hakkasid lambit nii hõltima ja heidid kõigi ees ja tore, anna minna. Las ma olen see pedofiil asjad. Sa paned mind kuradi õpetama, kuidas ma pean oma last kasvatama muud asjad. Saad sa aru, miks sa vaata? Ma ei viitsi enam kuulata seda. Saad sa aru, mulle sõiber juba, kuidas sa minna mustad. Aga mina ei musta, vaid me lihtsalt tuleb see kapist välja astuda, eks ole, tulebki rääkida nii nagu asjad on, et kaua me kannatame tuleb sinu igasugust ülge möla, kaua me peame kuulama sinu sitta suust välja. Sa räägid ühele päeval, et kui raske elu on ravimid, maksavad nii palju, need on nii palju ja järgmise päeval tõmab pendeen pudelid maha ja hakkab jooma. Seda sitta, me neid videosid vaatama, kus sa oksendad ära, mul sai pall juba, silmad juba oksendad. Ongi, no. Ja mul on õlle vastu allergia raiska. Kuuled pahva, ma ei viitsi teiega riiedega kellegi, vaata, pange lõpusalt edasi pidu ja ma lõpetan ära neid. Kaua oksendasid, ah? Luud, kas oksed vood jälle, kaua see jänd käib? Kiva ma ütlen, mis see on? Kus on allergia? Jah, väga õige, ongi. Oksendan maha, ütleb, et mul on õlle vastu allergia. Nüüd on äkki õlle vastu allergia, aga ennem ei olnud. Oota nüüd! Ta siia tuli. Sellepärast, et minuga ei ole ja pidu pärine. Kõne kõnni. Ja lähme poole. Lähme voodisse, hakkame nikkuma kohe praegu. Nikkun sinu. Lauda. Väga selge türa. Paf ja isto ja värgid. Pange hullu, olge tublid. Mis sa nüüd põgeled, ma ei saa aru?
Ma ei põgene, ma ei viitsi lihtsalt. Häbi hakkas või? Kaamerat ei ole käinud. Ei, minul ei ole häbi, ma lihtsalt viitsi kuulasin. Ja mis tema asjast arvab? Ootan, kaamerat ei ole või? Mis naine sellest asjast arvab? Mis naine asjast arvab või? Mul ei olegi naist. No see, kes seal kõrval on see õde või mina ei tea, kes ta on. Ma ei ole isegi õde mitte. No, skurubes. Või vaatajamana. Õde tuli nüüd! Ja õde paleb teile kõigile sinna, no, kus te ise paistab ja kõik on. No, see on ilus, on ka selge. Ja see on pedofil, pedofil lõpe. Õde ei olegi. No, ja nii lihtne see oligi. Mees tuli hämas natukene ja nüüd põgenes oma fakti ees. Kus on faktid? Hashtag faktid. Ma oleks väga rahul, kui homm... Ta ei ütlen mitte midagi, ta lihtsalt karjus üle minu meelest. No ta röökis meile peale, ma küsin, kus on faktid, ta räägib, et ta on 80 kilo kogu aega, kus on kaalu...